May kha 17 ni Kawlgam sung le Zogam sung galvai genna nei suk ni. A masa in ah Zogam sung galvai Dampi ah May kha 17 ni sun kim pawlin nasia takin kikapna om hi ci-in Suanthang FB panin a kitheikhia hi. CNA le a kipawlpihte pen Nente Zimpi lam panin ah Tuisanzang lam bukphil nawkin pai uh hi ci-in kitheikhia in mawtaw 10 kim bang pha hi. Hi 10 kim a phate pen Buanli khua giakin Buanli khua panin ah Buanli khuamite galta hi a ci zong om hi. Dampi kim a pen galkap vanleng jet fighter tenah bom khiatna nei hi ci-in Tedim Times in ah suahsakna nei lai hi. Dampi khua ah May kha 16 ni sun kim pawlin nasia takin kikapna om ahi hi. Tonzang gamhuam sung Nakzang ah zong themvei kikapna om hi ci-in zong suahsakna nei lai hi. CNA le a nuai-a om KKG CDF te pawlin Tonzang le Cikha lam pen lak dingin nasia takin ah a sawm uh ahi hi. Salai Thet Ni in ah May kha 16 ni-in Tonzang pen lak ding a kipanta ahi hi ci-in genna nei hi. Zingsang lam nai 9 kim pawl panin drone tawh Thuyo zumte bom khiatna kipanin sun thapai mah in ah galkapte omna ahi zong palikte meiphelh zumte pen a banbanin drone thum le li bang zangin ah a khiat ngekngek uh ahi hi. Nitak lam nai 5 le langin hawl bawl photin khuazing khit nai 9 kim pawl panin khuavak dong khiatna nei beh lai uh hi. May kha 16 ni-in vanleng lengin thumvei bom tang khiatna nei hi ci-in Salai Thet Ni in ah genna nei in CNA le pawlpihte lam panin a sukha om lo hi ci-in ama genna tung panin ah a kitheikhia ahi hi. ZRA galkap Suat Lam Khai pen U Dal Khai khuami hi in ah CNA te ong matsak uh ahi hi. ZRA lam panin ah zong CNA te khat kiman kha hi ci-in Suanthang Mai in ah zong genna nei in ah Dal Khai kim a kido kikapna om vatna hangin khat tuak a kiman uh ahi hi. Kikhek ding a cih ciangin ah CNF te lam panin na mipa uh si khin ta hi ci-in innkuanpihte lam pan a zaksak uh ciangin ah a vuibawlna nei uh ahi hi. Hih vuibawlna om khit ni nih ni thum zan ni ciangin ah CNA te lam panin ah Chinland Information Center page panin hing lai ahihna suahkhia uh hi. Hih vai tawh kisai pen CNA ten ah a hing lai gen loin a sisate na leng a ut bangin ah a bawl uh ahi hi. Amau i kam panin zong si khin hi cih thu om manin ah a kivuibawl ahi hi. A hing lai ahihna mu i hih manin lungdam ding hi a, kimawhsak theihna zong om tuan ahi lo ahi hi. CNA ten ah ZRA hua mahmah ahih manin a hing dingin ah a ki-um nawn lo ahi hi. Si khin a cih khit nungsang si khin ta cih zongin ah a gen theih om lo ahih man ahi hi. Kawlgam sung galvai genna nei suk ni. May kha 16 ni SAC ngongtatte a si vekpi pen 33 pha hi ci PDF te lam panin ah a si om lo hi ci-in Khit Thit Media in ah suahsakna nei hi. Kachin Pyine Tawngpai lamah April kha sungin kido kikapna sungah galkap ngongtatte pen 430 si-in mi 57 kiman kha hi ci-in PDF te lam panin ah genna nei hi. April kha sungin ah PDF le KNU, KNLA te a kipan BPLA kipawlkhawm tengin ah Kachin Pyine Tawngpai lamah miuh lakna a kipan Phapawn miuh Sagaing Ngi Nawngam galkap ngongtatte kiphualsatna li le galkapte phualpi kido kikapna nga vei a neihna sungah galkap ngongtatte lam panin galkap ngongtatte tawh 71 vei kikapna omin galkap ngongtatte kiphualsatna pen drone tawh 336 vei khiatna kinei thei hi. Thaupi tawh 11 vei, sniper tawh 13 vei, mai tawh zong 15 vei a kipan kipawlkhawmten kikap zo kisu zo ahi hi ci-in amau i April kha sung a galmainawt dan uh suahsakna nei uh hi. Sagaing Taing Chiangmu myone Monywa le Mandalay lampi tungah galkap mongtatte vanpuaina pai mawtawte kikapna hangin mi guk si hi ci-in Monywa tenah genna nei hi. May kha 15 ni nitaklam nai 4 le lang pawl inah Chiangmu myone Natzikan le Sapusa khua lamah galkap mongtatte Monywa lam pan paikhia in mawtaw 10 bang pha uh hi. Zeihkha a pua mawtawte pen Thanlongmai a kici mai golpite tawh nih vei nasiatakin puahkhapna kinei thei hi ci-in genna nei-in mawtaw gukte pen thauneu tawh nasiatakin kikap thei-in galkap mongtatte lam pan guk si-in tampi takin liamna ngah hi. Mawtaw tunga tuang galkapte nah thaupi thauneu tawh a lehkapna hangin a si a liam om loin kinungsoh kik thei hi ci-in suahsakna nei uh hi. Kachin Pyine KNU tatmah 5-te i ukna nuai-ah kido kikapna sungah galkap mongtatte 17 si hi ci-in KNU in genna nei hi. May kha ni 1 ni pan May kha 15 ni kikal KNU tatmah 5-te i ukna nuai-ah kipawlkhawmte tawh kido kikapna 46 vei om inah galkap mongtatte lam panin 17 si-in sagih nah liamna ngah hi. Galkap mongtatte in kido kikapna om lohna khuate ah jet fighter drone thaupi tawh nisim phialin bom tahihna neihna hangin mipite inn 15 kisia hi ci-in suahsakna nei uh hi. Sagaing Taing Ayadaw myone a om myumah ze sakhan le 54-te i omna tengka taihzinte pen drone tawh BGS tenah khiatna nei uh hi. May kha ni 9 ni sun 12 le lang pawl inah Ayadaw myone a palik lenah palikte in an ne in a khawl laitakin PDF tenah drone tawh khutbawl 120 bompite khat vei khiatna nei in sun nai 1 kim pawlin Ayadaw myo a 54-te i tengka taihzinte pen 120 bompi mah khat vei khiatna nei hi. Hia khiatna hangin palik thum in a liamna ngah in tengka taihzin lam panin a zong a liam a bai om kha thei ding hi. Ahi zongin kithei lian nai lo ahi hi ci-in BGS drone phoih tenah genna nei uh hi. Tanintharyi Taing Ziphu myone a galkap mongtatte le PDF kipawlkhawmte nih vei kikapna omna hangin galkap mongtatte nih si hi ci-in Dawei PDF tenah genna nei hi. May kha ni 7 ni nitaklam nai 3 le lang pawl inah PDF tenah sensuahna neihna uh panin galkap mongtatte tawh kido kikapna om ahi hi. Hih kido kikapna pen minute 10 kim sawt hi ci-in genna nei uh hi. Hih kido kikapna sungah Kalingawng myo a om galkap mongtat caci khat in a nasiatakin liamna ngah in a kibawlsan laitak ahi hi. May kha ni 8 ni nitaklam nai 4 pawl in a zong Khamaya 411-te i phual a om galkap mongtatte mi 10 kimte pen Zinba khualamah tuituai dia paina pan PDF kipawlkhawmte na geitek pan kapna nei uh hi. Hih kikapna pen minute 40 sawt inah galkap mongtat tuitawite pen mi nih si-in khat in a nasia takin liamna ngah hi ci-in Dawei PDF DNLA te na suahsakna nei uh hi. Kachin Pyine Tanai myone Nanbyu khua a galkap mongtatte kiphualsatna pi khat pen KIA te makaihna tawh May kha 16 ni zingsang lam inah KIA te in la zo ta hi ci-in suahsakna nei uh hi. May kha 16 ni zingsang lam nai 7 le lang pawlin Tanai myone Nanbyu khua a Khalaya 297 le Khalaya 260 te omna pi khat pen a vekin a kila zo ta ahi hi ci-in genna nei uh hi. May kha 11 ni panin ah hih sakhan a kap uh ahi hi. Khawlzel kapzelin omna uh panin tuni May kha 16 ni-in a vekin a la zo ta uh ahi hi. May kha 16 ni Zogam sung galvai, Kawlgam sung galvai i gennate tua zah hi in, mailam ah zong zom toto lai ni la, hong etsak hong ngaihsak tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah ei le.